Капитандар бәйгенен башлай Радик Гиззатов, Страйк командаға. Тәштәрем, ятға ябығырға кәрәк тигән хыял менән яшәй. Беләһегеҙме, бер уйлап ятам да, шундай фекергә килдем. Корһаклы кешеләрҙең дә ыңғай яктары бар. Бана карагыҙ. Зур кешеләрҙе яҡшы, мәрхәмәтле кеше тип уйлайҙар. Шуның менән файҙаланып, берәйһен тишек кәмәгә ултыртырға була. Корһаклы кешеләр аслыҡ ваҡытында һуңғараҡ һәләк була. Йыуан ҡатын-ҡыҙҙарҙың түштәре һәр саҡ ҙур, вәт. Ауыр кеше дауыл ваҡытында иң популяр кеше. Йоҡлағанда уңайлы, тегеләй тәгәрәйһең, былай тәгәрәйһең, уянып тормайһың. Ванна ингәндә һыу әҙерәк кәрәк. Бына һиңә экономия. Лифт менән ҡыуанғанда һиңә ниндәй этаж, өҫкәме, аҫҡамы тигән һорауҙар менән һине борсомайҙар. Сөнки лифт эсендә һин һәр саҡ бөрөҙөң. Ауылда йәшәһәң, һине бесән эшләргә алмайҙар. Алһалар да ашнаҡсы булып. Кеше бесән саба, ә һин ашау тирәһендә йөрөйһөң. Шулай бит, иптәш Мазитова. Мәктәпкә, институтҡа уҡырға ингәс, миңә класташтарым ниндәй атама бирерҙәр икән тип баш ватмайһың. Бында ике вариант. Йә һин Бирән, йә һин булмаһа Робин Бобин. Дуҫтарың менән машинала сәйәхәткә сыҡҡанда һин һәр саҡ водитель эргәһендә алда ултыраһың. Йыуан кешегә берәй кем аҡшамаһа, уны ашап була. Тамаҡ та туя, нервыңда уйнаған кеше лә юҡҡа сыға. Корһаҡлылар иң уңышлы кешеләр. Беренсенән. Ошо миҫал менән барлыҡ мәсьәләләр ҙә сиселгән тип уйлайым. Үҙ булығыҙ, кеше хыялдарына эйәрмәгеҙ.